Sudah punya masing-masing kok. Itu Om Jayong. Punya pilok. Emang tuh. Satu aja aku tadi. Mana yang pilok? Udah yang pilok. Mana yang pilok? Ada situ plastiknya. Situ plastik merah.
Ba. Ba. Ini kan. Papi. Ya. Sejajar dengan air. Gini. Ya. Ya. Dia makan kentang, dia makan kentang. Awas jatuh, awas jatuh. Sir. Dah. Mandi. Guys, makan dulu dia. Waduh, ini tadi mana itu? Mamam, kentang dulu, mam kentang kasih habis. Itu pedis itu nak. Lep. Kasih habis tuh kentangnya ya, mam bermandi. Duh, mam kentang. Mam kentang. Kunci mobil mana? Biar habis mandi langsung bawa ke mobil. Iya, sudah. Biar dia lihat air lagi. Di situ kayaknya. Sana. Di tempat baju. Sudah puas mandinya, Pirlo? Tuh belum? Udah ya. Lagi. Udah. Ini makan nih kalau gitu. Baru mandi. Mam. Udah ya. Cepat. Iya. Tapi aku air mandinya di sana, Papi. Ini Apa? gimana kalau? Sana nanti. Di sana. Iya nanti. Di sana. Sana. Tempat itu. Ayo mamam. Baru mandi. Ini makan nih Pipi. Iya. Ingin tapi tidak mau. Kepala kena itu. Ingin tapi aja tidak mau pulang. Bos, lapar. Iya, lapar. Mamam. Mamam dia. Mamam. Mamam. Gila mamam. Mamam.
Di Lomang. Dokter.